Three wonders captured me. Three wonders captured me, without some doubt forever. The earth, the sky, and a woman that wonder. Three mysteries confuse me. I'm in thoughtful mood from the earth, the sky, and a woman, a mysterious one. The earth's mystery comes to the end. The sky becomes shallow. Its bottom is seen indeed, but only a woman remains, unknown as the height, magic and mystery forever. Өс мөғжизә мине әсир итте. Ер, яна күк, яна хатын кеше. Өс мөғжизә мине уйга шумга һалды. Күк, яна ер, яна хатын кеше. Ердің сыры бөтә, күк һайга. Төбе күренер мына асылыр да. Хатын кеше генә асылмас сер, тылсым булыр калыр асылында. Һөйләне Абдрахманова Зөлфира.